ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya kamatan, Pedro. Kumanuti ka, agpakaturog kamata. Sa baling arot tirik na. Apay ngamin aya, ibagam Marikatalak nga umagas. Anya, amangan no day tanti pangrugyan ti dusam gapo ka dagiti inararamid mo. Niya. Nadagsan ti balikas idikan ka ni Margaret. Imbalikas na ti panagpulom. Kat amangan no day tanti pangrugyan na. Anya, ay, hindi ka man matmir na. Pagparparigat lang arudon ti tao, kastapay lang ti magam. No nagpa-check up ka kumangamin idi, nalabit asaan akim maro akasta ti rikrik naem. Ala, agpeles kan, taayabak ni Sheena, tapno ipandakan ija ospital. Complicated matgaya man ti sakit yo, Daddy. Anyan ti kastoy. Saan kayo mat namin nagpagpa-check up? Inura yo akim maro ti marikrik na yo. Sano kami sagmatlatan ti mga sasikaso ti farm? Saan kayo mat kami na tumulong? Dahil talag sugsugal ti mo yung aramitin. Anya? Tanairaman mo ng dayta iti saritaan? Katpunumat sa layang. Ala, saan kayo nagpinabasol? Agpaimbag kakit di, Pedro. Noan niya ti imbaga ti doktor, masapul atong palam. Katda kayo matsyina, numabalin, sardengan yun ti panagsugsugalyo. Taadon ti paggastusan tayo. Tatang, mabaybayan mo tanda tata Pedro ti inalmanan da alo ti da Margaret. Nagpuskul ti ruot na. Kinisayan da kano ti trabahador da anak ko. Gaputan masakit gaya man ni Pedro. Ha? Kasta ka di tatang? Wen anak. Ay, awan siguro na ti ibayad da iti trabahador da. Gaputa daw ti masapsapol na nga agas. Kain, kasta unay ti panagsuksugal ti anak na. Maibus ngamin at talaga at ti kwartada. No kasta ti aramid da. Ay, anyan. Kunak man, no saan ang maibus ti kinabak nang da? Awan matlagayam serbina nga inalmanan da ti sanikwa da Margaret. Gaputa saan da matlam asikaso. Dayta ti pangkitaan, asaan da ako kwa ti amin akan itao. Kain maibus ti kinabak nang runa no kinadakas ti nagtaudan na. Unmat kit di tatang. Amangan pa'y kit di no daytan ti rugrug iti panangikaro na, iti dakas nga aramid na. Naibusan ti kwarta tayo, Pedro. Awanen ti pangalaan tayo, iti igatang tayo, iti agas mo. Ay. Anya nga tanong mangilako tayon iti lotem. Isupay abusbusan tayo apagpaagas mo. Bareng umimbag ka pa'y. Sayang nung mailako ng iti sanikwa, Mirna. Apay Pedro, aging ka kadiita. Kat ti sanikwam tinapategkan ka. Ad-adda nga iso ti kailalaam ngam ti salunat wenno biyag mo. Ha? Agrigrigat kan gapo iti kasasaad mo, Pedro. Iso apang nga asim tadenggan na kumamat. Uray italaeng. Agbalbaliw kan. Agkid daw ka iti pamakawan tinamarswa. Kadagiti saan anasayat nga inararamid mo iti kalabas. Adang agkapsotak. Kadagiti nga ipagbagamir na. Pagsaya atam dagiti ibagbagak, Pedro. Iso apang nga asim tadenggan na kuma.
Awanan ti kwarta ni Daddy di bangko, Derek. Ay kat, agila ako tayo kanagitis sa ni Kuana. Alangan mo't nga agutang tayo. Kat, damot pamuspusan, babaan kanagitis sa ni Kuana. Apa yang nagsanay ka sina? Una yan ti kastoy. Saan pa yan ang makarurwar? Awan mabalin tayo Kanya nga ron kat nagsakit mo't ya, ma'am. No choice. Talagang agila ko tayon itilote tayo. Hello, Marson. Hello, Margaret. Nasaya at mat, taaddan telepono ita. Mapalintan ti agsarita. Nga ure adda ka, iti addayo a lugar. Wen nga rod, day tala ang kalimitado. Wan nga rod. Iso nga imawag taadda kayat ko nga ibagakan ka. Adda agilaklako iti lote. Bayat day jay. Nalawa, mapagnumaram to. Ni, apay nga rod nga ilako da. Kasapulan dala unay ti kwarta, iso nga ilako da. O sige, Marson, agi patuludak to iti kwarta, kat sikat ti makaam mo. Basta alaam amin dagiti papeles. Tainton sumangput siyakton ti makaam mo iti amin. Wen, Margaret, kat di ka mandanagan. Sigurado da ito Kat noan niya ti kunam, mulaan mi, tapno maasikaso. O sige, sikat ti makaam mo iti amin. Kat bigbigak day tanga utang ko animbag anakam. May dalit akon. Kat jak amo no kaano ti apit ko. Pedro. Itala nga namiris ko. Husto gayam amin ngay bagbagam idi kanyak mirnabakad. Oray kasano ti kinabaknang ko. Awat matlat serbila. Tasan ko matla maitugot tinton matayak. Agyaman no nakaamiris kan, Pedro. Dayta ti idaw-dawat ko akanayon. Wen, at sapay ko mata mapakawan nak tinamarswa. Kanang iti basbasol ko. Kat awatin nak iti pagarian na. Agkid daw ka iti pamakawan na. Ket si pupuso nga awatem akas manubot kan mangisalakan mo. Wen, mira. Right ati aramita. Saan nga mo ni Margaret? Asan ni kuha ni Tata Pedro ti ginatang na? Nay, apay adi mo imbaga. Kayat ko nga minasurpresaan tatang. Ken kayat ko an ornos ti amin inton makita na. Ay, ininutain an nailako ti sanikwa ni Pedro. Nagbaligi day anangal-alay ti sanikwa ni Manong Insaw. Ang manyangay ita, awanan nagpatay. Huwag nga ron tatang. Ay, nagikat pa yan dagiti dadum at trabahador da. Huwag nga raw. Ngam, di na nga taisubli dagiti inaguman na sa nikwa da Margaret. Ay, sapay kumaata dumtang dayta akan ita umarsaon. Ay, nuaramidan na dayta. Dakkel matlaeng apakabang aran tirik nana. Nang runa itan, tanay dalitain. Sapay, may pulang ko tipulod ko abiyang. Tangkan yun ay mag-iba ka. Daddy. Pedro. Babawi akong ti amin. Kat pangaasyo. Isubliyo amin. Ngay nagumakasan ni Kuala Inso. Kat ikintawan na kinti pamakawan. Kani Margaret. Ano? Well, kat iba ngayo. Akas taon ay panagbabawik. Inaramit ko. Kat sina agpalpaliw ka na. Di mo tuladan nagiti nakalas
Aramid Daddy! ko. Daddy! Uwan, Daddy! Aramidak, Daddy! Awanan ti ama, Sheena. Malading itanak. Makarignak itiragsak. Gaputa nagbabawyan na amin ang nagbidutan na. Pedro! Marson, amo kasi katinang ibilinan ni Margaret, iti amin na pinanawan na dito ili tayo. Sheena, Kat itamat laang, isublikon amin nga inalmanan ni Daddy kadamang inso. Tinatangahan, prutasan, ti animal farm, kan aminan. ha? Amok asan ka mamati. Ngamday tatipod no. Isublikon. Gaputa isutiin unay-unay ni Daddy sakbay apim musay. Kat idawatan na kami kumaiti pamakawan. Agyaman ak unay no kasta, Sheena. Ay, sigurado ang maragsakan ni Margaret. Dumaamuan na daytoy. Kaya't ko kumakasarita. Ngamawan tikirad ko asumango kan makisarita kan kuana. Sapay ko ma. Tanumadanon to ti aldaw nga agkita kami. Kan nagsarita kami. Kat mapakawanak. Nasingpat ni Margaret, Sheena. Kat patsak, ang mapakawan na kayo. Panagrik na kat naksayan ti dagansan ti barukong ko. Apaman ang nakasaritak ni Marson. Maipapan iti sani ko day di mang inso, Mami. Talaga ang mabang-aran tiriknam. Gaputain sublim ti sanikwada. Saan nga minanatal na ti panunot kan rikna no adda paspasakitam a tao. Wan nga rad, Mami. Basit laangan tinagbati asan ni ko tayo. Napukaw da kas lasok. Kat ita, marik na tayon tirigat. Sheena, anak ko. Patsa ka daytoyan ti supapak ti panaglablabas ko, Mami. Pudno gayam ti kunayo. Asaan tayo ako kwa amin akanito. Husto day nga imbagam, anak ko. Angam, nalpasan ti amin. Lipatan tayon, kat mga barwanan tayo. Wan, Mami. Kat ikarik abaliwa kun ti ugali. Papintasan tayo pa iti farm da Margaret, tatang. Tapno ad-adda maragsakan, intun makasangpat. Ay na, apay ngamin adi mo imbaga. Ngayon sublidan ti sanikwada. Ay natatang, kaya't kung arod a sorpresaan. Sa bagay, wanda kasi ti dayta. Tatang, kat dakkelan tinapaster kan ti farm. Isuan na panunot ko gumatang manan iti baka kan kalding. Rugyan tayo manan ti agtarakan. Gaputa amok, isumot lang ti kayat ni Margaret ang mapasamak. Ay na, mayat ngagpaiso dayta na panunot mo anak kaw. Papintasan tayo ti farm da. Gaputa binaybayan mo tanda sina. Wan nga rod, tatang. Kat pasublian tayo dagiti sigud at trabahador. Tapno ad-adda nga agbaligi tayo, iti plano tayo. Awan kwarta tayon, Derek. Iso na panunot ko ti makisarita ka ni Marson. Anya ko mati bagam ka ni Marson. Saanan akas iti sigud ti panagbiag tayo. Iso napanunot ko ti mapan makitrabaho iti farm da Margaret. Ha? Wan, Derek. Day talaangan tinapanunot ko apamuspusan. Nasaysaya atan day ta. Ngam ti makisugal tamanan. Awan. Kasla kababayin ngam awan matan pagpilyan tayo. Isa makisarita ta
Oray agdalo si Jeff Farm tapno saan tayo magbisin. Pimudno timbagay din ni Margaret. Asaan nga iti agnanayon kat adda tayo iti nga to. Anya nga ita, mapaspasaran tayo mo tirigat. Huwag nga ron. Ngam napalabas na dyan. Tinapatag kat nagbabawayan tayo. Sangon tayo nun niya ti agdama. Wan, Derek. Naragsak pa nagsublim, Margaret. Adda kayo amin anang sabat kanya? Dagiti sigod at trabahador iti farm day di tatang? Wan, Margaret. Ngam, farm ko, kunam Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kat, ti balay, nalinisan. Kan ti farm, adumatan tinaimula. Kan adamanan tinakabulos adinguan. Margaret. Pasensya ka kuman no inlimod ko ti amin. Kinapudno na. Insublinda siya na ti farm yo. Kat di ginatang mo. Kat Jeff Farm datata Pedro. Anya? Wan, Margaret. Kaslasan na nakapapati. Ngam iso ti pudno. Nagsakit ni Tata Pedro. Kat naigumon matda siya na iti bisyo. Naibus ti kwartada. Iso ati pamuspusan da. Agilako iti sanikwada. Aging gaan naka-ameris da. Kat insublida ti sanikwayo. Diyos ko. Agyaman ako unay kaputa sinong batam dagiti ar-araraw ko. Kat agyaman ak kadagiti tattao a pinagbalin mo nga instrumento. Tapno maurnos ti amin. O ala! Sumurat kayo dito balay kakabsat. Agraragsak tayo. Jaknam naman ti kastoy amasang patak, Marson. Tata Donyor. Pasensyakan no saan mi nga imbagbaga. Kaya't mi ngamin anaurnos pa'y ti amin. Sakbay ama amuam. Awan anyaman na Marson. Kat agyaman ako na ya. Gaputa diyo binayba anti-farm kan ti balay mi. Napatagkan kada kami, Margaret. Sipod ka ubing tayo. Iswa si dadaan kami amang tulong kan ka. Ay, huwan mat ngamin Margaret. Agyaman ako unay. Gaputa adda kayo akanayon iti sibay ko. Iti panahon amada maasarsarang takdag iti dimtang akarit iti biyag ko. Kitsapay ko ma, tasaan kayo nga agbalbaliw. Hina, isardang munday tar-aramidam. Ha? Apay ka di, Margaret? Ikatanak ka din at trabahador dito yung natanan? Pangaasim, kasapulak ti trabaho. Saan? Isardang mo day tar-aramidam, tani. Nagpigsa ti darang ti init. Sapay adda awit mo nga ubing. Daytoy ti inauna nga anak ko. Kanayon ko nga itugot tunggal umayak agdalos dito yung natanan. Gaputa, saan akabaulan ni mami nga awirin idaadwa? Kasta ka di? Wan, Margaret. Ni mami ti para awir itan. Gaputa ni Derek nga asawak. Kadwamot ni Marson iji Animal Farm. Isanas ka nga itugot mi daytoy anak mi. Saan na bale, Sheena? Manipod ita, saan kan ngagtrabaho dito natangan? Ijay latan balay ti pagtrabahoam. Saan na bale? Saan akong apumanaw, kat sikan ti katulunga. Agyaman ako na, Margaret. Kat da ito yan ti inururay ko agundaway. Ti agsarita ta iti personal. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Kastamot nga ikid daw ak iti pamakawan ni Daddy. Gaputa isutiin yun ay unay na sakbay apimusay. No saan agapo kada kami? Saan kumaana pasamak dagito ikan ka? Ala, lipatan tayon dagita apasamak. Karit lang itibiyag tayo dagita na pasamak. Kit nalasatan tayo amin. Iso nga ita, agtitinulong tayo amang pasangbay iti baro apanagpiyag. Naurnosan ti amin, Margaret. Wan nga rod, Marson. Ay, agyaman na. Gaputa agtultuloy ti panagbiag tayo anatalnan ti panunot na. Wan, Margaret.
Hangam no siya ka. Kunak no kontento ako ni tibiyag ko. At dapay gayam kurang na. At da birbiro kak. Anya day na? Ti presensya mi tibiyag ko, Margaret. Sika talaga. Alawanan. Aklo na kunti panagayat mo. Ay ayatan ka mat, Marson. Ay na, agyaman ak Margaret. Kad ikarik, ayatan ka, aginggat maudi nga angas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawa sa napauluhan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.